Tapos tulo ka balay, upat ka service drop akong gitao dani, isa, duha, tulo, upat. So diri rin ako ni bambutang tanan. Dua-dua lang ni, dua-dua. Ground, mani ang neutral. So ako ni i-splice diri no. Ako ni i-splice diri. Kini duha. Tapos kini dayon duha. Grabe kadaghan. So upat, kini upat no. Ni. At diri na ko ni tapok tanan.